Sou, moien zum siwente Part vu Gone Home. Haut gi mer op den Dachboden hei, dem Sam's Dark Room. Do not enter if red lights are on. Dat heescht eigentlech dierfte mer elo, dierfte mer elo net rop. Mee mir ginn awer elo rop. Heh, dat elo eng gutt Idee ass. Naja. Ech fille mech och net grad ganz wuel elo hei uewen. Hei huet och ee geschlof, also d'Sam. Oh my god. Katie. I, I fell asleep in the attic. And Lonnie in my old spot, and I missed the first two calls. I just barely caught the third one before the machine got it. And it was Lonnie. On a payphone. She'd been on the bus to basic, and she said she couldn't. She couldn't think of anything but me and us, and that she couldn't go through with it, with the army and being apart and all of it. And so she got off the bus in Salem. She said, Sam, I want you to pack up everything you can and get in your car and come find me. And let's just drive until we find somewhere. For us. And she asked me if I could do that. And I said yes. Yes. Jo. Ah, ech ka mech nach un deen Ziedel erënneren, wou mer gesot kruten, dass mer net ëmmer d'Luuchte sollen uloossen. Ähm, wat kënnt lo? Katie, I'm so sorry that I can't be there to see you in person. That I can't tell you all this myself. But I hope as you read this journal and you think back, that you'll understand why I had to do what I did. And that you won't be sad, and you won't hate me, and you'll just know that I am where I need to be. I love you so much, Katie. I'll see you again. Someday. Love, Sam. Jo, dat war also Gone Home. En zimlech kuerz Let's Play. Jo, et war awer e ganz gutt Spill. Dat krut ee jo elo och de siwente Juni oder sou krut een dat gratis, wann een do Playstation Plus huet. Jo, d'Spill war ganz ok, et war elo net mega speziell. Et waren och keng Jumpscares do, also guer keng, wat mech e bësse gewonnert huet. Dat eenzegt wat een halt sou kéint als net wierklech Jumpscare, mee einfach sou als klengen Erschrecker gëlle loosse wär halt ëmmer wann et sou rablëtzt oder sou, do kann ee sech heiansdo mol erféieren, wann zum Beispill zimlech roueg ass. Wann dat op eemol kënnt. Jo, déi kleng Beiträge do, also wat der ëmmer geschwat hutt, déi waren och eigentlech zimlech interessant ëmmer. D'Rätsel waren deelweis och gutt. Oder ech weess net, fir vill Leit wäert et villäicht zimlech einfach gewiescht sinn, déi meescht Rätsel, mee ech sinn halt zimlech domm a sou Saachen, dofir si mer déi net ëmmer direkt opgefall. Jo. Am Fong hunn ech lo net nach vill méi ze soen zu deem Let's Play. Ech hunn et sou fir en éischt Let's Play ganz gutt fonnt. An dann hoffen ech, dass dass mer eis engem nächsten Let's Play erëmgesinn. Da géif ech mol soen. Ciao a bis déi nächst Kéier.